Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 23 Zen. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, en madanm aze i mor e en lot i ganny blese dan en dife ki'n detri en lakaz Bel Ombre bomaten. Manm piblik in kapab fer plizyer tes medikal ozordi dan en lafwar ki Minister Lasante in organize, sa ti fer kot Stad Popiler. Daniel Bédier i gran ganyan Lakoup Prezidan dan sa group 121 etidyan lekol Salz ki'n graduate. Ekriven Abdourahamane Diallo in lans son liv lo bann sanson moutya e bersez tradisyonnel Sesel. Touzour dan bilten, O Komiser Britanik i organiz en levennman pour selebre laniverser Lerwa Charles III. Anse aux Pins i ranport lakours Unity Relay avek en letan 5 erdtan. Annou vwar bilten an detay. En madanm 77 an in mor e en lot 74 an in raport lopital avek bann pti blesir apre ki dife in detri lakaz ki zot ti pe reste dan zil Bel Ombre. Sa lensidan in ariv lo granmaten ozordi. Lapolis i dir ki in konmans en lanket pour determin lakoz sa dife. E portparol Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, Terence Hanfi, in dir ki in pran zot en dizenn minit pour zot met sa dife anba kontrol. Lazans Servis Tenny Dife ti ganny en call anviron dan 2h10 bomaten, konmkwa ki annan en dife dan en lakaz Bel Ombre dan zil. So, deswit nou ti deplway trwa masin, de fire tender avek en water bowser pour nou al atenn sa scene. E in pran lazans anviron 10 minit pour ariv lo scene dife. So, once lazans in ariv lo scene, dife ti'n fini propaz partou. E deswit, bann firemen in deplwaye pour zot kapab sey tenny sa dife. E anmenmtan osi, nou ti ganny lenformasyon konmkwa ki i annan dimoun ki ti dan lakaz, de madanm aze, dan zot bann laz 70 an an montan. E en madanm ladan ti'n ganny sans sorti par li menm, e malerezman sa lot madanm i pa'n debout kapab sorti e in perdi son lavi atraver sa lensidan dife. Sa lot madanm, dapre lenformasyon ki nou'n gannyen, i lopital, me son sitiasyon i stab, i pa'n ganny okenn gran injury atraver sa dife ki'n arive. In pran Lazans Servis Tenny Dife anviron 10 minit pour kapab met sa dife anba kontrol, e in pran anviron 2 erdtan, 2 erdtan edmi koumsa pour kapab tenny dife konpletman. Pour komemor Lazournen Nasyonal sa lannen, Minister Lasante in organiz en lafwar lasante. Dimoun in kapab teste tansyon, tyek nivo disik e fer lezot tes. Sa ti parmi bann aktivite ki Minister Lasante in organize ozordi dan car park Stad Popiler. Pour komemor avek Lazournen Nasyonal sa lannen, Minister Lasante avek son lekip in organiz en seri aktivite, kot in enkli bann tes medikal, tel ki teste nivo disik dan lekor, teste tansyon e lezot diferan tes. Me en keksoz diferan pour sa lannen, se ki manm piblik in ganny sa loportinite pour retourn avek bann latizann ki ti'n ekspire. Lucille Decomarmont, sef farmasis, i dir ki zot bi dan sa aktivite ozordi, se pour donn en leksplikasyon ki rezondet ki Minister Lasante pe demande pour anmenn sa bann latizann ki'n ekspire. Akoz ler ou pa dispoz latizann byen, ou zet dan lanvironnman, dan dustbin, partou, oubyen ou flush, oubyen ou met dan delo, dan ou sink, i al dan lanvironnman. E ler i ariv dan lanvironnman, i poli lanvironnman, i poli delo, i poli later. Sirtou si ou met antibiotik dan later, i kapab ganny absorb parey zannimo ki pe manz zerb. So, i annan en gran risk pour lanvironnman. Nou, dan Minister Lasante, nou bann latizann ki expire, ki nou fer, nou incinerate. So, bann latizann ki dimoun i anmennen, ki nou pe ankouraze pour anmennen, se nou pou al met dan incinerator. En pti rapel osi pour bann dimoun, ler zot ganny hospitalize, zot vini, zot vin vwar either zot dokter oubyen zot vin admit dan lopital, anmenn zot latizann osi, pour nou regarde si i ankor bon, si fodre nou dispose as well. Ti annan en pe manm piblik ki'n desann pour vin partisip dan aktivite, me personn pa ti pare pour koz avek nou. Ti annan diferan seksyon dan Minister Lasante ki ti menm donn en pti demonstrasyon ki lafason zot travay i deroule. en travayer laboratwar, i donn en pe leksplikasyon prosedir ki pase dan laboratwar kot Lopital Sesel. Nou donn disan, e osi la nou pe fer nou pti mous kot nou tir disan la ozordi, e dan lasemenn nou pou kontakte ou pour pran nou blood group. E sa, once ou pran nou blood group, ou ava deside si ou anvi vin en blood donor oubyen non. En farmasis, Marc Ernesta, i dir nou rezon ki li ek son lekip i la ozordi, se pour donn manm piblik en pe plis lenformasyon konsernan farmasi e bann latizann an zeneral. Nou annan bann leaflet nou pe donn bann pasyan, sirtou bann pasyan ki pe pran bann latizann kronik, parey dyabet, tansyon. Nou annan en pti pe lenformasyon lo antibiotik. E osi nou annan trwa quiz ki bann dimoun i kapab fer pour zot teste zot knowledge e aprann plis keksoz. Apre lo sa bout la i annan QC Lab. Zot teste bann latizann ki antre dan pei. Dan ka seksyon danter, zofisye ansarz pour sa lekip danter, Stana Esparon, i fer nou konpran bi ki zot in partisip dan sa aktivite. Si nou pe demonstre en pti pe swen lasante labous an zeneral, ki ou annan pour fer letan petet ou pe ganny en pti pe ledan fermal osi, e ki bann keksoz ki ou kapab servi pour prezerv ou ledan, e osi ki fason pour fer li. E nou osi pe ankouraz en pe bann paran pour vini, pour zot kapab konn en pti pe plis ki mannyer pour pran swen lasante zot zanfan. E par kont, nou osi pe fer screening, lo kote screening la, nou pe vwar bann pasyan pour get en pti pe zot lasante labous, e nou advise zot kwa ki zot pou fer, kwa ki zot pa pou fer, e ki mannyer zot pou fer laranzman pour zot ganny apwentman. Nou osi annan nou kwen zwe, e la bann zanfan ensi ki bann adilt, zot kapab partisip en pti pe, i annan bann kestyon dan sak boutey kot zot pou reponn, i relye avek seksyon danter, e en pti pe tou sa ki mannyer zot pou ekip zot lasante labous. Restorative and Cosmetic Dentistry, Dokter Michel Etienne, i fer nou konpran en pe plis lo bann maladi labous. Kot lasante labous i konsernen, parey nou dir dental caries, ki nou apel sa ledan gate, e nou annan problenm zansiv, periodontal disease. Osi nou remarke ki annan bann lezot maladi parey oral cancer, e osi maladi labous ki bann dimoun ki immunocompromised i gannyen, e osi bann dimoun ki medically compromised osi i annan. Sa aktivite ti terminen ver 5 er apremidi. En bazar spesyal ki'n fer Grand Anse Praslin yer, in atir plizyer dimoun, sa i konsomater osi byen ki bazardye. Komite Lafet Nasyonal lo kote Praslin in envit bann bazardye sorti Baie Ste Anne pour vin vann zot bann prodwi Grand Anse. Sa lavant fri, legim, lavyann e fler in fini ganny byen apresye. Depi byen granmaten, de trwa fermye ti'n fini enstal zot latant ek latab e pe organiz zot bann fri, legim, lavyann ek fler. Zot bann fermye ki abitye vann la obor bazar Grand Anse Praslin dan Sanmdi. Letan 7 er edmi ti pe aprose, bokou plis fermye ti'n arive. Zot sirtou bann ki abitye vann kot bazar dan Baie Ste Anne. Zot in byen apresye sa laranzman. I enportan akoz i kapab fer tou le 3 mwan, akoz i bon. Piblik i konnen kote pour zot swazir zot keksoz pour aste. Akoz mon mayok i bann bon kalite, mon patat osi bann bon kalite. Pa tarde. Si ou les li ale. Yeah, good business. Yeah, good. Today business, eggplant, kokom, eggplant, kokom, letchi, Chinese cabbage, papaya. Yes, like this. People are buying? Yeah, people good. Good. People come, yes. Ozordi nou war en pe plis bann bazardye ki normal. Nou vin, nou vann pirman lokal nou. Nou vann zis lavyann lokal, nou fer nou sosis nou menm, tou nou zafer nou prodwi nou menm. Ki mannyer ou war letan i annan plis bazardye ki vini? Non, konpetisyon, piblik i deside. I annan zot swa. Eski... Mwan, mon dakor, mwan, letan i annan bokou bazardye. Eski pour sa i atir plis kliyan ankor? En pe wi, en pe non. Akoz konmela kliyan nepli annan larzan, pli annan larzan pour aste. Labitid kote ki ou vann ou bann prodwi? Only on order oubyen ler i annan bann aktivite stall osi. E ki mannyer ou pe vwar lavant ziska prezan? Mon konnen pa tro lontan ki ou'n vini. Anefe, mwan, mon annan toultan mon bann kliyan fidel. E mon'n fini met lo WhatsApp, lo Facebook, fer zot konnen kot mon ete. Alor zot desann, zot vini. Ou'n deza vin vann isi? Depi ler konmanse zanmen, toultan mon'n vann Baie Ste Anne. OK. E ki mannyer ou vwar sa lide pour tanzantan pour envit bann fermye Baie Ste Anne pour vin vann dan Grand Anse? Ke legim i annan kantite, aster ki napa. Vwala, si tou dimoun i vini aste, i oke. Me ou vini gran kantite, apre ou pe tourn avek. Be parey, be serten i annan pti lotel ki pase, vini, ou pa ti pran nanryen, be pa tou ki vini, wa. Zis nou bann kliyan labitid. Ozordi, wa, i annan pli bokou dimoun. Pa tro mal. Konbyen ou pe vann dizef? Eski ou pe fer pri spesyal ozordi? Non, non, non. I parey 100 roupi menm tray. E par enn, konbyen ou pe vann? Kot i kot 3,50 enn. Plizyer dimoun ti'n desann pour vwar varyete prodwi ki bann fermye ti annan pour vann. Wi, li pe al ase byen ziska prezan. Ou pe ganny bann prodwi ki ase rezonnab, bon kalite? Wi, wi. Wi, wi, wi. Li bon, tre bon. Pe al byen. Annan ase varyete. Mannyer ou pe vwar bann pri? Pri oke. Mon aste en pe plan pour mwan plante. I Komite Lafet Nasyonal pour Pralen ki'n organiz sa bazar spesyal. Mon'n mobiliz apepre 18 zot an tou. 18 fermye, processors avek bann dimoun ki plant fler, vann fler, wi. Pour vini ozordi lo sa aktivite. Dan diskisyon avek bann DA, pour nou fer li en pe pli souvan, Baie Ste Anne, Grand Anse, pour nou balans keksoz. Selman pour prosen aktivite, i pour an Oktob. Pour Food Week, nou sipoze fer en lot bazar isi ankor. Ki nou pou annan sa lamas. Wi. Akoz maksimonm fermye, laplipar zot travay ek bann lotel. Oke, ek laboutik, selman sa bann ki ou war zot vini la, mon'n mobiliz sa bann ki abitye vann Baie Ste Anne, enkli bann ki deza vann isi Grand Anse, pour zot konmsi ranpli en pe ozordi. Ver midi, preski tou fermye ti'n fini ale. Prosenn gran lavant manze lokal pou fer pandan Lasemenn Enternasyonal Alimanter ki pou fer le 16 a le 26 Out. Daniel Bédier i ganyan Lakoup Prezidan dan seremoni graduation ki Lekol Letid Avanse SALS ti fer Vandredi apremidi kot Sant Konferans Enternasyonal. Okour sa seremoni, sa lenstitisyon ti anons lentrodiksyon en nouvo pri pour ankouraz plis etidyan pour zwenn karyer progranm lansennyman dan A-level. Dan sa seremoni, 121 etidyan ki'n graduate in resevwar zot sertifika e ti osi annan pri spesyal e lezot pri pour bann etidyan ki'n fer pli byen dan 11 size. Avek bokou sispans dan lasal Sant Konferans Enternasyonal, Daniel Bédier i sa etidyan Lekol Letid A-level, SALS, ki'n ranport Lakoup Prezidan pour lannen 2023. Prezan pour prezant li avek son lakoup ek lezot pri, ti Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, Premyer Dam Linda Ramkalawan, Minis Ledikasyon Justin Valentin, Chairman nou Board SALS Andy Noel, ek Direktris SALS Hélène Larue. Akonpannyen par son manman ek son papa Linda ek David Bédier, Daniel i dir i krwar in ganny sa pri akoz i en dimoun ki'n toultan aktiv dan aktivite kot lekol e i pa'n zanmen refize pour ed lezot kot i kapab. Si fer krwar mon annan en koleg ki pe struggle, mon toultan la pour ed li, e mon osi reprezant SALS lo en bon pe diferan platform, kot mon sey mon mye pour mon lev dan lekol pli o posib. Nou reprezant SALS lo plizyer platform. Kwa konmsi? Mon'n partisip dan de trwa konkour diskour, de trwa quiz. Mon'n menm partisip dan atletik, letan ti fer 2 an pase. E mon ti osi zwe, partisip dan padel, ki ti en progranm ki Minister Ledikasyon ti pe esey lanse ansanm avek bann lekol. La pour lefitir, mon pe al study deor. Mon country of choice i Malezi. Mon pe al study Economics and Finance. Yes, en bachelor's degree. Nou'n fer sir ki i annan sa balans between study avek fer sport. Byensir, an premye, nou remersi Bondye ki'n donn nou sa gidans pour nou kapab osi gid li. E nou pa kapab konmsi pase san dir mersi tou son bann teachers ki'n pas avek depi lakres. Sa bann dimoun in ede pour build son character osi. Apard ki nou as paran, konmsi nou'n deryer li, eseye konmsi pour met li toultan dan sa bon semen. Konmsi en gran remersiman pour tou sa bann dimoun. Okour seremoni, apard kot bann etidyan ti sakenn ganny prezante avek zot sertifika, ti annan prezantasyon plizyer pri spesyal. Pri Governing Board Award pour etidyan ki'n fer pli bon amelyorasyon dan son letid ti ranporte par Leroy Asba. Pour en nouvo pri ki SALS in entrodwir sa lannen ki apel Aspiring Teacher Award, se Kela Philoe ki ti ranport sa pri. Direktris SALS, Hélène Larue, dir ki bi en tel pri se pour enspir e motiv bann zenn pour zwenn progranm lansennyman A-level. Sa pe ganny fer an kolaborasyon avek Lenstiti Formasyon bann Ansenyan, SAIT. Being a past teacher, mwan menm, e being enn sa etidyan ki'n pas atraver sa progranm A-level teaching, mon ti vwar li neseser pour entrodwir en tel award akoz mon ti pe remarke pour dir de plizanpli, mon kapab dir dan sa dernyen 3 an, lakantite marmay ki anrezistre pour fer A-level teaching in vreman, vreman desann. Annefe, lannen pase avek sa lannen, nou annan nou zis en etidyan. So, sa mon ti fer li dan lespri pour ankouraz plis etidyan pour anvi vin pran teaching konman en karyer. Pour Principal's Award, se Manon Waro ki ti ranport sa pri. Sa i en pri kot performans akademik en etidyan in reste konsistan okour dire son letid e kot in ganny bon rezilta. Okour seremoni ti osi annan prezantasyon pri ekselans akademik pour nef etidyan e osi pri pour bann etidyan ki'n fer pli byen dan zot size respektif. Pour lakoup minis ki ti prezante avek etidyan ki'n fer pli meyer akademikman, sa ti ranporte par Georges Razanatovo. Alafen seremoni, Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot, ki ti en ansyen etidyan SALS, ti donn bann etidyan detrwa mo lankourazman dan zot letid ek karyer. Pour ou ki santi ki petet ou ti kapab fer pli mye, pour ou ki ou santi ki petet ou'n sey ou mye, me i pa'n ase, pa dekouraze. I ankor boner e okontrer, lemoman, konman ou labitid etidye, konman i ankor fre dan lespri, i enportan ki la an se moman ou sezi loportinite e ou refer tou sa ki ou kapab pour fer sir ki ou kapab kontinyen dan sa parkour. Mazin touzour ki se ou ki ansarz ou lavenir. Evite met ou lekor dan bann sitiasyon kot demen ou pou regrete, ouswa pour ou dir, mon ti'n kapab fer pli byen. Rode e sezi sa loportinite la, konman ou ankor kapab fer pli byen. E sa group etidyan i 18yenm group ki'n graduate kot SALS. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Si ou anvi konn plis lo moutya e bersez tradisyonnel, i annan en rekey ki'n fek lanse. Sa i travay ekriven Abdourahmane Diallo ki Fon Nasyonal pour Lar e Kiltir in finanse. Sa rekey moutya e bersez tradisyonnel pour ede konserv nou leritaz. Ti Lanbwe, Barik Siro e Davans i serten parmi bann sanson moutya e bersez tradisyonnel Sesel ki annan dan sa rekey ki Abdourahmane Diallo in fer sorti. Sa liv i annan 70 sanson tradisyonnel, sa i konpri 40 sanson moutya e 30 bersez ekri dan de lalang, Kreol ek Franse. Abdourahmane Diallo i rakont son parkour pour realiz sa proze. Anfet, in konmanse an zanvye, fevriye 1980, ler mon ti fek arive isi, Madanm de Saint-Georges i ti konfye mwan sa travay la. E nou'n rekrite trwa personn pour travay avek mwan. Sa trwa personn se Marcel Rosalie, Gabriel Essack e Eudoxie Labiche. Donk, mon ti al dan tou bann zil isi. Donk, Mahé, Praslin, La Digue, Félicité, Silhouette, ziska Grand Barbe. Nou entervyouve bann vye dimoun, ler nou retournen pour transkri sa an Kreol, me nou pa ti'n tradwi sa bann transkripsyon an Franse. Donk, mwan, mon ti gard en kopi, en bon pe sa bann transkripsyon depi 1980. Se de teks orizinal, parski se bann vye dimoun, kantite dimoun ti annan alepok ziska 76 an, ziska 80, 90. Donk, preski napa okenn sa bann dimoun la ki ozordi vivan. Parski sa fer omwen 44 an depi ke nou ramase sa bann sanson la. Depi 6 an ki mon ti konmans tradwi sa bann teks kreol an Franse. Me menm sa bann teks, mon ti bezwen bann dimoun parey Léon Radegonde, parski sa kreol alepok 80, i ti napa sa lortograf standardize, ofisyel. Donk nou ti bezwen retravay sa bann teks kreol. Mentnan, apre sa ke mon esey tradwi sa an franse pour esey de, otan ki posib, mon reste fidel avek sa teks kreol. Me selman mon rann zot pli konpreansib pour en frankofonn. Pandan seremoni pour ofisyelman lans sa rekey, kot Bibliotek Nasyonal, en zanmi pros, Dokter Penda Chopi, in dekrir sa proze konman en trezor pour Seselwa. I en dimoun ki tre metikile e en dimoun ki konn valer kiltirel. Akoz sa travay ki in fer ansanm ek son lekip, in dirize lo teren dan bann lannen 80. Sa letan, petet bokou dimoun ti pou dir, ki litilite al anmas zistwar, al anmas bann rabasman, bann tantin, bann tonton, konmsi ki son litilite akfer? Nou literatir, nou lanmizik, e tou sa bann keksoz ki fer nou Seselwa, ki defini nou konman en pep, si i ganny koni, i annan sa data, sa lenformasyon. Ler nou pe apel li data, nou pe servi li pour fer resers, i vin en trezor. Donk, sa travay ki zot in fer, ki zot in kite, i imezirab dan son valer ki i annan. Msye Diallo ti prezant en kopi sa rekey sanson Moutia e bersez tradisyonnel ki i ti sinyen avek bann diferan lenstitisyon e endividi ki'n siport li pandan son parkour pour realiz sa proze. Sa rekey pou an vant byento. Lekol Eksepsyonnel in ganny en nouvo fasad depi wikenn pase, sa apre ki bann volonter travayer sa lekol in repenn e anbeli sa lekol a tan pour son laniverser 30 an ki ankor pe selebre. Pour ou ki'n pas kot Lekol Eksepsyonnel oubyen dan son zalantour sa semenn, sirman ou'n remark sa laparans tou nouvo laba. Sa in vin swivan de zour mobilizasyon entans pour netwaye, repenn e anbeli lanvironnman sa lekol par bann volonter tre pasyonnen. Sa sete group NYS 85-86, en group rekrit Lakademi Lapolis ek zot bann responsab, serten travayer SEPEC, byensir avek led serten travayer sa lekol, paran e serten zanfan ki ti pe akonpanny zot paran dan sa zes saritab. Travay ti konmanse Vandredi le 14 e kontinyen Sanmdi le 15, zour ki nou lekip ti pas laba. Annefe, Sanmdi le 15 Zen i dat aktyel ki sa lekol ki ansenny bann zanfan ki annan serten dezabilite ti ouver son laport ofisyelman. E sa sete an 1994. Wi, ozordi i ganny 30 an depi ler in ouver. Alor sa, nou'n mobiliz tou nou bann partners avek bann lezot dimoun dan nou kominote pour vin donn nou en koudmen pour netway lekol. Konmsi nou pe fer en netwayaz zeneral kot nou lekol ozordi. Nou annan en special assembly Mardi le 25, apre nou annan en aktivite osi Vandredi le 21 ki nou pou fer. So nou lekol in bezwen pare pour nou de main activities pour selebre laniverser 30 an lekol. Annefe, nou pa ti ekspekte sa kantite turnout, sa kantite dimoun pour vini. Nou vreman satisfe sa kantite dimoun ki'n vini, ki'n rann lapel pour ed nou pour netway lekol. E nou apresye sa. Nou group, depi en pe letan in egziste li. Me selman depi Me lannen pase, nou ase aktiv. Nou'n fer enn de bann aktivite. So, sa aktivite ozordi, enn parmi bann aktivite ki lo nou kalandriye, me selman nou pa ti'n met sa landrwa spesifik, me en travay volonter li menm. Lefe ki lekol pe selebre son 30 an, nou'n war li en bon loportinite pour nou vin donn en koudmen osi pour reprezant sa group NYS 85-86. Depi 8h30, manrmay in konmans vini. I annan ki'n al dan zarden, i annan ki pe penn, i annan ki pe blo. Menm bann dimoun ki pe koup zerb, nou pe grate. En pti pe MLT. I annan apepre en kenzenn nou, mon war group pe debrouye e mon satisfe. Akoz, apard bann lezot aktivite, nou vwar pour dir nou partisip en pti pe dan tou. Akoz nou bann lobzektif se anmenn kanmaradri e otan ki posib, kot nou kapab ede, sirtou sa lekol i bann manrmay mwen kapab. Alor, mon krwar i en bon loportinite ki nou osi nou vin donn en koudmen as en group ki parey nou dir, marmay 69, 70, so why not nou fer nou prezans kote. Selman parey bann masin koup zerb, blower, sa isi menm, scraper, zot in donn nou plis materyo pour nou travay avek ki nou, nou'n vin avek. Nou pe zis penn, nou'n penn tou bann miray. E ozordi nou'n tourn ankor, nou'n penn bann miray, apre i annan enn nou recruit laba. Li i pe pressure deor bann beton, bann footpath kot bann dimoun pou pase. Lapentir, zot menm zot ki fourni lapentir. Mon pe profite pour mwan osi lans lapel avek lezot dimoun dan kominote ki ti a kontan ed lekol eksepsyonnel an term parey, si zot annan bann, mon pe mazin bann materyo, sirtou materyo konstriksyon ki'n damage, olye kekfwa zete, zot ti a kontan fer donasyon, nou welcome, nou annan en kantite proze ki nou anvi fer pour lekol, me selman nou napa mwayen finansye pour nou aste materyo. Any donasyon nou apresye, any led nou apresye, nou lekol i ouver pour kominote pour vin ed nou, nou annan zanfan sorti dan tou distrik, alor tou dimoun dan kominote, dan Sesel antye ki kapab ed nou, nou dir zot tap nou laport. Par egzanp, plywood, ouswa bann cement board, dibwa, menm nou zanfan dan break, napa landrwa pour zot asize. Kekfwa nou anvi fer bann pti kiosk pour zot kapab asiz anba la. Nou, si nou ganny materyo, apre, parey nou dir, nou mobiliz volonter, nou build. Lekol Eksepsyonnel in alors ganny en nouvo labiyman, en nouvo fasad pour son laniverser. Lofis O Komiser Britanik pour Sesel in organiz en rankont pour selebre laniverser ofisyel Lerwa Charles III. Plizyer minis, manm kor diplomatik, sef ziz, manm Lasanble Nasyonal, sef egzekitif e kominote Britanik Sesel ti asiste sa levennman. Aktivite pour konmans selebrasyon laniverser ofisyel Lerwa Charles III ti konmans avek lim nasyonal Britanik e Sesel. Vre dat laniverser nesans Lerwa Charles III i aktyelman le 14 Novanm. Me parey i koutim e tradisyon monarsi Grann Bretayn, ki date depi 1748, larenn ouswa lerwa i annan de dat laniverser. Enn i ofisyel e i selebre en Sanmdi dan mwan Zen, e lot i son enn zour ki i ti ne menm. Letan i ti pe adres bann envite, O Komiser Britanik pour Sesel ti tras lenportans sa bon korperasyon ant Sesel e Grann Bretayn. I am inspired by the courageous work that Seychelles has embarked upon to tackle corruption, reform policing, support democratic institutions at home and around the world, and support our planet at sea and on land. Your youthful, fragile, and spectacularly beautiful country knows better than almost any how important these values are to a country's survival. And that's why I endorse the principled stance you have taken in supporting Ukraine against Russia's unprovoked invasion, just as the UK continues to do. And it's why I was proud that HMS Lancaster docked here last month on the back of two raids in the Indian Ocean within 24 hours, which seized nearly 33 million pounds of illegal drugs, and as it left Victoria, conducted joint operations with the Seychelles Defence Forces. Bond would have been proud. And it's also a sign of the trust that Seychelles has in the UK that we signed an agreement with the UK Hydrographic Office for 2.4 million pounds to work together to map Seychelles' seabed. Minis Errol Fonseka, ki ti pe reprezant gouvernman, ti osi reafirm langazman Sesel pour kontinyen travay ansanm. Excellencies, ladies and gentlemen, the relationship between Seychelles and the United Kingdom is characterized by mutual respect, trust, and understanding. Together, we have built a robust partnership that has produced numerous benefits across various sectors. Moreover, it serves as a model for thriving diplomatic engagements enabling us to tackle shared challenges and seize opportunities for mutual advancement. To conclude, I extend once again our sincere congratulations to His Majesty King Charles III on his official birthday. May the United Kingdom and Seychelles stand steadfastly together, enhancing our partnership for the welfare of our citizens and the greater good of all of us. I now have the pleasure of inviting you to join me in raising a toast to the good health of His Majesty King Charles III and to the continued friendship and cooperation between the UK and Seychelles. Thank you. And thank you. Tenm sa sware ti James Bond 007, In Search of the Coco de Mer. E la, ti annan plizyer zwe e aktivite otour sa tenm. Tou bann distrik in partisip avek en lekip pour sa Unity Relay alokazyon 48yenm laniverser lendepandans Sesel. E se lekip Anse Aux Pins ki'n venker avek en letan 5 erdtan pour sa 100 kilomet. Se lekip Anse Aux Pins ki gran venker lakours Unity Relay avek en lekip plen avek bokou atlet. Port Glaud in dezyenm e Perseverance trwazyenm. Sa lakours in alokazyon 48yenm laniverser lendepandans Sesel e bann lekip in o nivo distrik. Sa lakours 100 kilomet ti konmanse 7 er edmi bomaten kot Stad Popiler, ti pas par Mont Buxton. Ale, ale, ale! Fer li a! Answit Perseverance, e fer letour nor an pasan par Anse Etoile ziska dan Zil Bel Ombre, mont Sans Souci par Curio Road, vir Cap Ternay, e fer letour lakot was ziska Takamaka, dan sid, tou lo lakot menm dan les par Cascade pour retourn anvil kot Stad Popiler pour fini. In pran lekip Anse Aux Pins 5 erdtan pour fini sa lakours, en 30enn minit avan ki bann organizater ti pe ekspekte bann lekip pour fini. Ebyen vwala, nou vin an bref dernyen size dan nou bilten. Mersi pour swiv. Bonswar.